Wathi waku, no wĩkĩe Bluetooth. Actually, isu nĩyo taa wa solar wĩna Bluetooth. Na nĩ taa mũseo. Wa kelĩ, customer aiva vandũ ambie. Ũta wa wĩta T500R. T500R. Ĩĩ. Wĩna ka solar panel kana ũka wĩw'oka? Wĩna ka solar panel kando na battery inbuilt yakĩwe vu nthĩnĩ, na wĩ mataa elĩ. No wakanie front na backlight. Wĩthĩa vaa mbee vena tochi nene na kando veona taa ũngĩ ũtonya ĩka ata ũsikwatene. Ĩĩ. Kwĩsĩ yo T500R. T500R, ĩĩ. Isu ĩsindawa waiva back ya 30 days. 30 days. Ĩĩ. Na ve ũngĩ yu ĩla ĩtwa ya 60, ĩĩ, waiva mĩthenya 30. Na kũĩva kũu nĩ kwa ĩmwe, ti nusu nusu. Okay. Ĩĩ. Nĩke masavu nasye kwa mũthenya nĩvaa twasye 50. 50, ĩĩ. So mĩthenya 30 isu nĩ 1500. Ĩĩ. Mĩthenya 60 isu nĩ 3000. Nĩ 3000. Ĩĩ. Nĩve 3000 ĩmwe. Waiva 3000 ĩmwe, nĩwakwata ticket. Na ĩ ticket isu yĩũlikya katika draw ya kũsinda taa wĩtawa D100. Kaa nĩketawa nĩ ka solar home system. Amba ũkethaa na solar panel kando, ve battery na mataa na taa itatũ, na charger. Ĩĩ. So taa ũũ nĩwaĩlĩte kũtũmĩa kwakany'a kwaku, ketha wĩna room ilĩ kana itatũ, no ũve taa ũũ ũkatũmĩa, na no ũcharge simũ yaku, kana radio yaku. Ĩĩ. Isu nĩ D1, D100. Ĩĩ. Solar panel, battery, battery, na three bulbs. Na bulbs itatũ. Na charger. Ĩĩ. USB charger. Ĩĩ. Na yu ve category ĩngĩ ya kũĩva mĩĩ ĩtatũ. Mĩĩ ĩtatũ nĩ yĩva? Customer ta Bonventure tetha aĩvaa kĩla mũthenya 30, ĩĩ, 50. That means aĩva mĩĩ ĩtatũ nĩ kũĩva ĩmwe nĩ 50, kwa mwai ndũĩvaa 1500. Kwoou mĩĩ ĩtatũ wĩva 4500. 500. Bonventure aĩva 4500, kana customer woyote aĩva kwĩanana na ũndũ kwĩvaa, na aĩva kĩlungu kya mĩthenya 90. Vau nũkũsinda taa ũla wĩ wa daylight mũnene, wĩtawa X850 plus. Ũũ nĩ taa wĩthaa na solar panel kando ya 40 watts. Nĩ cable ndasa ya mita 6. Ĩĩ. Ve battery wĩtawa rechargeable battery, kana battery isu kĩtaa recharge. Na yĩ taa itano. Nĩ katika taa isu itano, ve ĩla ĩtawa tube light, kana Akamba methaa mesĩ fluorescent tube. Katala kau wĩthĩa wĩkĩte sitting room kana vandũ vanene nĩmulĩkaa ĩvinda yasa mũno. Na ve radio. Ĩĩ. Radio isu nĩ tũchargeaa. No charge nĩkalaa mbee wa masaa 5. No wĩthukĩĩsye o vaa tũkĩthukĩĩsya Athiani FM, ũkĩthukĩĩsya, ũkekĩa flash disk, ũkĩthukĩĩsya card yaku, ũkethoka wathi, na ve tochi, na ve charger. Isu nĩtwa X850 plus. Ĩĩ. Ũsu nĩw'o category ĩngĩ ya kyaũ? Ya bulk. Ya bulk. Kwa mĩĩ ĩtatũ. Na ve ĩla ĩngĩ yu ya buyout, ya kũmina ĩkoani yaku, ĩĩ, kana kũĩva balance yaku. Wĩ na balance either 3000, waĩva, ũsu yu wakwata ticket ya ũlika katika kyaũ? Draw. Na draw ĩĩ ya kũmina, kwanza ĩĩ ya kũmina, draw ĩĩ yĩna products mbingĩ mũno, nũndũ yĩna simũ mbingĩ sya ũsinda. Okay. Nũndũ ĩĩ ya buyout. Ĩĩ ya buyout. Nĩyo yu customer ngwenda syĩthe syĩ kasĩte syĩ vesu, nũndũ wamina kũĩva ũu, wamina waĩva ĩmwe, tetha itile 500, 1000, 2000, nĩwakwata ticket. Onetha ndieletheana. Ndetha ndieletheana. Balance ĩsu waĩva, nĩwakwata ticket. Na ticket ĩsu ĩkathaũkawa kĩla Wakatatũ. Kĩla kyumwa Wakatatũ. Ĩĩ. Na mũsindi aikũnwa simũ aitangasĩwa. Na ĩnewa simũ ĩkwĩtwa Samsung A04e. Ĩĩ nĩ simũ smartphone nzeo, ĩna internal memory ya 64 GB na 4 GB, 64 GB. Na battery yayo nĩ nzeo, 5000 capacity mAh, na customer no kwĩtha atonya kũenjoy simũ ĩsu. Ĩĩ. Na yĩna warranty ya mwaka ũmwe. Ĩĩ. Kenya nĩ nene. Pe ũndũ mwaanĩte ũkethĩa yu mĩthĩnzĩo yonthe ĩnathi kĩsio kĩmwe, nũndũ tyo laisi ningĩ na tyo bahati ya mũndũ. Ĩĩ, kona we nĩ waĩva. Nĩ waĩva. Wakwata ticket yu nĩ draw, Ĩĩ. Ethĩa wĩ bahati. Ĩĩ. So no laisi asindi mayuma ngalĩko ĩmwe, ũkethĩa wĩ ngalĩko ĩngĩ, bado maĩvie na mainakwata asindi. Nĩ mwaanĩte kĩ regions, ũkethĩa no ta ve draw ya region ina, draw ya region ina, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu katika promotion ii tu, customer onthe katika Kenya nĩmeanene. Lakini nũndũ wa kwĩthĩa kwesa kwĩthĩa kĩla customer katika nthĩ itũ ya Kenya nĩwavikĩwa. Nĩtĩaanĩtye ũkesa kwĩthĩa mĩthĩnzĩo ndĩĩthĩwa yendete vandũ vamwe. Ũkesa kwĩthĩa taania Kenya katika ikundi, region mũonza. O ũndũ tethaa na provinces sya tene. Ĩĩ. Yu ve ĩla ve Eastern region, ĩla nĩ Ũkamba kũla kwitũ tumĩte. Kwĩ coastal region, Kwĩ Mount Kenya, kwĩ Western, kwĩ Nyanza, kwĩ South Rift na kwĩ North Rift. Isu, yu katika draw ii tĩkeka, tĩkasyĩka per region. Okay. Kwoou ti ka, tetha nĩ simu ĩkasindwa ĩmwe ka Kenya mzima, aiye. Kĩla region, tetha nĩ Eastern, teka draw. Ve simu yasindwa Eastern. Eastern. Ve simu yasindwa Coast. Ve ĩngĩ yasindwa Nairobi. Ve yasindwa Nairobi. Tetha nĩ kamota, ve kamota kasindwa Eastern. Ve kamota kasindwa Coast. Ve kasomo ka South Rift. Ve kasomo Western, Nyanza, na Mount Kenya. Ĩĩ. Kwoou tĩthĩie nĩ ũseo tu twĩkĩe kĩla customer witũ. Taanya katika region mũonza. Kwĩsa kwĩtha tetha nĩ X8 50 plus. Ĩĩ. Kĩla mwei nĩtanengane kĩla region. Kwoou in short, taisya katika customers sitũ, region syĩu. Kĩla draw yeekwa, ũkesa kwĩthĩa customer mũonza nĩsyasinda. Ĩĩ. Ĩĩ. Either nĩ ya draw ya mwei kana ya kyumwa. Ĩĩ, kenda tĩthĩe customer syonthe katika Kenya sya D-Light. Ĩĩ. Itatũivikĩa na itatũngĩa mũvea kwa kũtũmĩa D-Light. Ĩĩ. Kyakwata customer wa D-Light neka kũĩvany'a. Ĩĩ. Na naĩva, no either maybe ndesĩ kana kwĩ sindano yĩendee, ĩĩ, na nĩnaĩva, o ũndũ nĩĩvaa kawaida. Ĩĩ. Ningĩ tio tũikwĩva ũndũ tũĩvaa kawaida, ĩĩ, na, ĩĩ, lakini mwamwaĩ, ĩĩ, twaĩva mũtũtuve. Ĩĩ. Mũtũtũngĩe mũvea nũndũ wa, ĩĩ, kwĩtha twĩ customers aseo ma D-Light. So, ĩĩ, no ndonya kwĩthĩa nyie ona ndaavikĩwa nĩ ũvoo wa kana kwĩ sindano yĩendee. Ĩĩ. Na nyie ndiĩva ũndũ nĩĩvaa, na maybe ndiona message nĩtwe na nakwata ticket ĩmwe kana ilĩ kana itatũ, ĩĩ, sya kũlika nthĩnĩ wa D-Light Angaza Maisha Yako Bonanza. Ĩĩ. Awĩsĩ andũ onthe ti maithaa me ũndũ ũmwe, kwĩ andũ matatĩkĩaa syĩndũ serious kana mataatĩĩaa syĩndũ. Ĩĩ. Na in that process, maybe ndisinda na nyie ndiĩsĩ kana kwĩ kyaũ, kwĩ kĩndũ kĩendee. Ĩĩ. Ũla ũkũsinda akamanya ta kana wasinda. Ũla wasinda nĩ kana tika, na, ta naweta, tikeka draw katika Facebook na Instagram live. Na customer akakũnĩawa vu live akewa nĩwasinda. Na katika promotion ii na draw ii, customer ĩla wambĩĩa kũĩva, yu ala meambĩĩa kũĩva ona oyu, ĩĩ, tikethaa tonya kũkũtavya na SMS tũkwĩa ĩ, nĩ mũvea Bonventure kwa kũĩva taa waku, nĩwalika katika draw ya kyaũ ya ũsinda mĩthĩnzĩo, endeea kũĩva. Kwoou katika kũĩva, kũĩva, ona kau customer no aĩva ĩmwe, akasinda. Akasinda. Kwoou akakwata SMS na akakũnĩawa simũ katika Insta, katika D-Light, akũnĩa D-Light na yelew'a. Na katika mĩthĩnzĩo kũnengane ithyĩ ta kampuni ya D-Light, mĩthĩnzĩo ii tĩkanetavasya customer ala ũkũlatya. Okay. Na akalatya katika ofisi wa D-Light, maofisi ma D-Light katika Kenya tofauti tofauti, kũndũ tofauti. Na vo kaenda akanewa mũthĩnzĩo ũsu. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou nĩ only D-Light makakũnaa simũ makaũtavya. Ĩĩ. Na bado tũkaũtũmĩa o SMS tũkwĩa nĩwasinda. Okay, okay, we wasinda. Ĩĩ, kuma D-Light. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Na SMS ĩĩ ĩkatũmawa nĩ, ĩandĩkĩtwe D-Light Care. Okay. Kwoou ti namba ya mũndũ. O, ti namba ya 07. Ĩĩ. Ũndũ ona wĩtũmĩwa nĩ SMS nĩ kambuni, D-Light nĩyo ĩkaũtũmĩa. Nĩyo ĩkaũtũmĩa. Ĩĩ. Ĩno no angangani no mateka advantage, ĩĩ, ya kũvena andũ. Ĩĩ. Nũndũ ĩmew'e kwĩ sindano yendee, ũkewa ĩ wasinda asu yete kyaũ nĩ kenda tũ process kana, ĩĩ, tũkũete mũthĩnzĩo, ĩĩ, waku. Ĩĩ. Ithyĩ tĩkwĩvĩthya customer kũnenga mũthĩnzĩo wake. Na tĩkatũma SMS tũtũmĩte namba ya kawaida, tĩkatũmĩa ĩla namba D-Light, ũkona SMS atũma D-Light, ĩĩ, na ĩkũnĩwa. Na katika kũlatya mũthĩnzĩo waku, ũkathi katika ofisi wote wĩ vakuvĩ wa D-Light. Kwĩana vala wĩ, tetha wĩ Coast, ti ovisi kũya Mombasa, ve Makueni, ti ovisi Makueni. Kĩla vandũ, tina nduka sya D-Light mbee wa 600 Kenya mzima. Kwoou ũkaendaa ndukanĩ isu, ti ũkuĩte kĩvandĩ kyaku. Na wĩwa nũona, tina details syaku, ti confirm. Ĩĩ. Na vela ĩtawa declaration form. Ve form ũkausũasya kwanania na kwonania kana nĩwanewa mũthĩnzĩo. Nĩwosa mũthĩnzĩo waku. Wa saini na waku. Na ĩtaũnenga. Nũndũ simũ ĩĩ tĩũnenga, tĩkethaa tĩmĩvingũĩte, ta ũrĩa tũvingũĩte wĩ waku, na tĩũtũngĩa mũvea, kamota tũkoka vu tĩũnenge wasinda. Ĩĩ. So wanenga simũ, wanenga ta nĩthi ũtũmĩa, yu Ndiũtũmĩa, ndũkaĩvaa. Ndikaĩvaa na mũthĩnzĩo waku. Wĩkesa block kana kyaũ. Ĩĩ. Okay. Twĩnake Justus Mwaniki. Ũketha wĩna ĩkũlyo no ũmbanie, o twĩna na ũminũkĩlĩĩlya, nũndũ masaa namo nĩona masembete ũsemba twatiela na ndatĩka 16 siũngama mwendo wa saa 3 ĩtũsyokethetye, tũsũngĩe makũlyo angĩ elĩ atatũ, na ĩndĩ masaa matũtengela tũyĩw'a kuma kwaku. We wĩna ũndũ wĩva ũkwenda ũtheew'e mũno nthĩnĩ wa ĩsindano ya Delight Agaza Maisha Yako Bonanza, Lipa Uwe Mshindi. Twĩnake Justus Mwandikinya. Nĩtawa Boni. Nĩtũsyoke.